Pauchapna hung nei ka pauchap tiu. Hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka gitlonateu haw, ka la gitlonateu haw zosia leh tuni ka gitlonateu ka thei tiang ua ding ah le nangma'n la he suak ah, la mu suak a, lei ngaidam ah kumtuang hinna, kumtuang hukdamna lei piakte ka hi ziak un, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, tuni thiam ka chan a ding ua la thawkitna ni, ni lopi tak mai sun hunte ka mat zaw nung un, zan hun ah nangma biakkhawmna program ka siamteu haw leh la thu zilkhawmna ding ah program ka la siamteu haw lei hetpi a, lei matpi a, thilpiak a teng leh nangma ka bia ua, nangma chu hin late ka sakhawm ua, ka ngaitha ua. Tu'hin la thu sim ding leh gen dingin ka kisingsa uh, he Pa, nangma ka lak ua hung pang a, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana thu nei dingin nangma ka chial uh ahi. Keima gentu hin he Pa, nangma'n la chate'n he leu ti la doite bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw zosia chun la thu chu ahi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka poimaw dan uh kibang khel pua'n a, himaleh Pa, nangma'n la thu in ka poimaw dan dungzui chiat un ei holimpi in ti in nangma holimpina ding um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tukum â ding ah gua masa ti ding le hintin, gua a hung zuk ziak le hintin, neukhat chu kikhawm lam chu a hung tawm deu a bang a, ahinla Pathian in hun pha ei pia, mi zat haw taikhawm ti um ziakin, zia gual tawhbang ah eimau ei puitu i biak Pathian kiang kipâk thu i gen masa ahi. Chuleh, dangte haw'n le a ngai thei ding uh, media kipe tho ding ahi, a ngainuamte haw'n a la ngai intin uh, phatchuampi diu chu i kinepna ahi. Tuni tak ah i thupi ding uh ka hung têl chu ahileh, Egypt, Aigupta kipat ah Kanaan ti hi i thupi ding un vak mang hitin uh. Aigupta a kipat ah Kanaan ti hi i thupi ding un ka hung têl a. Bible châng, Korinth lekhathot pakhatna bung 10-na châng 11-na. Korinth lekhathot pakhatna bung 10 châng 11 hung sim ing ka. Zia thilte chu etsakna ding ah a chung ua tung ahi. Eihaw hun nunung ah umte ei hilna ding ah kizik ahi. I Bible châng sim thâk nau chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Zia thilte chu etsakna ding ah a chung ua tung ahi, a ti hi. Aigupta gam ah kipat ah Israelte Pathian in a puidaw ah Kanaan veng a puilutna lamkâl ah bang gual a tuak uh em, a puidaw guat lai in bang gual in a um uh em ti haw kha detail tak in i Bible in a la kizik a, zia chu eihaw â ding ah bang i ti diam, sapte'n mirror a ti ua, ei pau ah chun, i gen tâksa gual ah chun, kihilna ding ti in a la gen a, zia ding ah chu a la kizik ahi, ti in ei gen a. Naute'n tu chun la hung sa a. Peter in Pathian thu a mang a, malsawmna tamtak mai a mu dan zingkâl in i gen a, tu chun a la'n le i ngaitha. Chuleh, zingkâl in Joshua'n Israel chate a pui a, Jordan lui a la kânpi dante haw, Khristiante â ding ah i pianthak zaw ahi, Pathian nasep i kipat ahileh Pathian in thil thupi ei musak ahi dante haw i gen u. Tuni tâk ah hin Israelte khangthum a gen to kitna lai hitin, zingkâl ka gen tâksa gual ah khan, Aigupta ah a um sung leh Aigupta pat a hung pawtdaw danteu haw leh lamkâl ah thiltuakteu haw khu leh Kanaan gam a lut tiang uh khu pha tak cha i et ahileh, Bible pumpi a chawm lam ah het theina, ahi ban ah mihing khat Khristian hinkhua a um dan a gen chian ma ma zing a, thupi ma ma zing a la hi. I het tâksa gual ah chun Israelte chu Aigupta gam ah chun kum 400 hial suak leh sal gual in a la um u. Zia la chun bang i ti diam, Pathian in Mosi a sawl a, gawtna chi 10 in Aigupta mite a gawt a. Zia gawtna chi 10-na chu bang hem i ti leh, chapiak masa pen thina kha ahi. Zia chu Israel chate'n tuak lo in, Aigupta mite'n a tuak ua. Zia la tuak lonau chu bang a hem i ti ahileh, kot chung tawh kot biangte gêl ah belam thisan a la tâk ziak ua khan, sumangthai vansawlchâk chun, angel chun zia in chu a chawkkân a. Zia thisan kitât lonate ah chun chapiang masa pen bep genlo, ganhing piang masa pente le a that malam ahi ti kha i Bible un ei genpiak ahi. Zia mun ah pat chun a hung pawtdok ua, Tuipi Sante haw hung kân u, zia zaw ah chun bang a tung u e leh, kum 40 Pathian in training i ti diam ah, kum 40 sung gam keu in a puina lai ahi ti i Bible un i mu ahi. Tichun kum 40 gam keu a pui zaw ah chun Kanaan gam a puilut ahi ti chu a chawm lam ah vak het thei ahi. Khatna ding ka vak gen nuam chu, zingkâl in neu khat ka gen ta. Egypt chu khawvel etsakna ahi. Pharaoh chu Setan, khawvel ah thuneipa etsakna ahi ti kha i la gen ta. Israelte haw chun Aigupta gam ah chun, Egypt gam ah chun kinepna tak tak leh kipâkna tak tak nei theilo in hinkhua a mang ua. Zia gual ah chun eihaw le i pianthak masang ah chun bangzat pan lai in, bang gual ah Pathian na sêm in kigel leng le kilungmuang tak tak theilo, kipâk tak tak theilo, a nopna tak tak um theilo in, kinepna, vangam maw meidil i ti tak leh vangam le tung zo lo in, kinepna dik tak thiang tak le nei theilo in genthei tak mai in i la um u. Zia gual ah chun Israel chate chule Aigupta um sung un a um uh ahi ti i hetsa inle a vêl i het ding lem ka sa. Kinepna mumal neilo in a la um uh ahi. Piangthak masang ah chun kinepna mumal neilo, vangam kinepna dik tak neilo, zia gual ah chun i la um ahi. Panina ka gen nuam chu, chapa piang masa pen tha umte khan, tha umte ka ti, chapa piang masa pen tha ah umlote inkuan ti ti, Israelte haw ti sese leng i hetthiam dingin, ziate haw chu a hung u, Tuipi San a hung kân u. Belam thisan ah chun Pathian lungnatna a pêl u. Pathian lungnatna a chung ua tung ding pen kha belam thisan chun Pathian lungnatna khan a pêl ta. Ziate haw chun Tuipi San a hung kân uh a ngai a. Zia belam thisan kitâk chun i Lalpa Jesu Khrista thisan a etsak a. Zia Tuipi San a hung kân uh khan baptisma etsak ahi ti i Bible in a la kizik ahi. Zia chu ka zia lam chu i tun masang un Aigupta um lai uh gen nalai ka tin. Pathian in thu a pia, belam la that ding uh, a thisan chu kot chung tawh kot biangte gêl la tât ding uh, a sa chu haimin ding la nêk ding uh. Zia chu la nêk tak ua leh kengtaw kibusa, la vanteu haw kivantupsa ah la nêk ding uh ahi, a ti. Zia chun bang etsak em i ti ahileh, kimansa la um ding uh, kisa zosa la um ding uh, Lalpa'n chia ding a ti phat phat leh kipandok ziang thei ding ah la um ding uh ahi, a tina ahi. Lungmuang tak ah, sil le chên le kitup lo tak ah, nuam tak ah la nêk zai zai ding uh tilo ahi. Kisa zosa, kengtaw dap butsa, puannâkte kivansa, chia ziang thei ding ah nêk ding a la ti sese ahi. Zia chule thawi pang lo a nêk ding uh ahi dan a la gen ahi. Ziate chu detail in hung gen ta pua'ng ka tin. Zia gual ah chun a la um u. I Lalpa Jesu Khrista thisan etsakna ahi ti i gen a. Baptisma, Tuipi San a kân uh chu baptisma etsakna ahi ti Bible in a gen, i gen ta. Zia gual ah chun piangthakte chu baptisma i chang a, zia zaw ah chun bang i chang di? Ei la ngâk chu bang ahi di? Israel chate chu Tuipi San a kân zaw uh chun bang in a ngâk e? Nopsakna, kipâkna, lungmuanna ngen in a dim ta vem? Dim lo ahiu. A pathumna ding ah chun gam keu gam chun a la ngâk ahi. Tuipi San a kân zaw ua chun gam keu gam chun a la ngâk ahi. Zia gam keu gam kiti hi lian ma ma zing ahi. Zia mun ah hin an leh tui a um pua. Gamkeu gam ah chun an leh tui a um pua. A um sun chu bang hem i ti ahileh, gul gu nei leh ainuvet, fiery serpent a kiti, gul gu nei ei pau in a kiti, chuleh ainuvet i ti chu scorpion maw. Zia khun, ziate chun gamkeu gam ah chun a um uh ahi. Ziate chun mi a pe ahileh mi thi sek nalai ahi. Zia gam haksa tak mai hin Pathian in kum 40 sung a vâkvaisak ahi. A vâkvaisak ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia gamkeu gam ahi, bang ziak ah Pathian in kum 40 sung chu vâkvaisak ahi diam? Bang a ti Kanaan gam chu vak puilut ziang lo ahi diam? Dan i Bible châng simnau khan, zia thilte chu etsakna ding ah a chung ua tung ahi, eihaw hun nunung ah umte ei hilna ding ah kizik ahi, a ti kha i hetmil lo ding uh ahi. I Bible châng til Korinth khatna bung 10 châng 11na kigen kha i hetmil lo ding ahi. Pianthakna i nei zaw ah hin Pathian in hukdamna i khanglet ding uh, i Khristian hinkhua kha i khang ding uh hi a doi pen. Pathian in a doi pen chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Haksatna mun in le ama muang le hin, ahiloleh genthei haksatnate haw chu tuak ziang ta le hinle ama muang leu hin, haksatna gentheinate haw chule tam in a hilele, ziate haw chu thuak kawm ah ama kiang van khawpi tung ding ihi ti i Bible in ei la genpiak sese ahi. Nasepte bung 14na ah hin hitin a kigen a, vak sim ing ka. Châng 22na hin, Nasepte bung 14na, châng 22na chun hitin a kizik a: Sukgentheina tamtak thuak in Pathian gam i lût ding him uh ahi, ti'n nungzuite lungthim chu a hidet un, ginna um zing dingin a tilkhou malam pek tau a. Sukgentheina tamtak thuak in Pathian gam i lût ding him uh ahi, a la ti chu. Suapite haw, tuni a sukgentheina nang bang gual la tuak em ka he puai. Min la thugen a limsak lo, ahiloleh la Khristian hinkhua kuama'n a pâkchat lo, ahiloleh mite gensiatnate haw la tuak mai thei, ka tuak mai thei. Ziate haw chule sukgentheina chi khat ahi aw. Nang a gensiatu ahiloleh a zui lotu'n pangda mai a, pangda hite, Pathian chate i hi chun. Suapite haw, sukgentheina tamtak mai thuak kawm ah Pathian gam lût ding i hi dan i Bible in ei genpiak a, bang gual gual la tuak ta vem, bang gual gual i tuak ta vem, ki en i. Ka ngaitua sek a, van gam ah sawtpi tak um theina dingin i pianthak thak ah khan Pathian in ei pui mai leh ti bang ka ngaituana'n a um tam ma ma ahi. Kum 2004, November 14 ah khan van gam chia thei ka hi dan Bible pat kichian tak mai in ka het chian ahi. Zia ni khan Pathian in ei pui mai taleh, a châng leh ka ti hun um ahi. Ahinla, zia ni khan ei pui taleh, Pathian jal ah, Pathian thute haw genna ziak ah mite haw van gam chia thei khat leh ni umte haw hi bang a ti diam aw, ti bang ka ngaituana'n um kit sek a, aw Lalpa, zia tak ah lei umsak hi, nangma'n lei doina, lei mat nopna um ahi. Israel chate haw le kum 40 sung gamkeu in a pui a. Khristian piangthak cha hi nung ah chun leh Pathian in kum bangzat ei pui ding i he puai. Gentheina haksatna tampi thuak hiti. Hilele Pathian muang kawm in, Pathian â ding ah, Pathian min lopina dingin hinkhua i mang ding ahi. A châng châng leh chu Pathian in bangti ei pui mai lo a di aw ti ngaituana'n a kinei kha sek. Khawvel ah hin gentheina haksatna a tam a, kigensiatnate haw, kithangsiatnate haw maw, tam talu. Pathian na sêm nuam ma ma zing sêm theilo le tampi um. Pathian nasep theina neucha chate haw le sêm peilo, sêm nuamlo pawl le vak ki um kit nalai. Pathian nasêm ah kingai kawm kawm ah mite subuai ding le mi bei diak lo khawvel ahi maw. Zia gual khawvel ah chu um i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. La'n i sa sek ua, mit ah ka mu leh bil ah ka hette hin sual ah ei pui sek ti kha la'n lei sak sek uh ahi. A bang chu i ziang taleh suapite haw, khawvel ah i um sung ua hin Israel chate haw'n haksatna gentheina la thuakteu haw zosia kha ei uh â ding ah etton, ei uh â ding ah etsakna, ahiloleh eihaw kihilna ding ah a la um ahi ziakin i thil tuakteu haw kha en hitiu. Israelte haw tuak gual ahi puai ka ti ngam ahi. Amaute haw chu gam keu gam ah hui thiang le tam pua'n a maw, gam keu gam ah chun gul gu nei leh ainu vette bep um ahi ti i hiat ahi. Eihaw chu i dudu va kichaw thei, i dudu na thei in i um u hila. Suapite, kingaitua hitiu. Kingaitua hi. Tuni'n Pathian in piangthak zaw ah vangam ei pui ziang lo ziak helo mite haw chu khawvel ah mi lungsiat um pente, mi vangsa pente hi ding ahiu ka ti ngam ahi. Piangthak hita, hilele Pathian in khawvel ei umsak nalai bang ziak ahi dia aw ti hephalote chu khawvel ah mi lungsiat um pen pente hi ding ahiu. Tuni kingaitua thak hiti. Pathian in bang hi ding ah ei umsak ahi diam? Nang Pathian in bang ding ah khawvel ah hi a hung umsak nalai ahi diam? Bang ziak ah vangam hung pui ziang lo khawvel ah hung umsak nalai ahi diam? Kingaitua hitiu suapite haw. Sam number 118na, châng 17na chun hitin a kizik a, kum khat kha le thupi'n i mang tau a, Thilo in dam ing ka tin, Lalpa thilbawlte chu hetsak zawng ka, ti chu. Tuni la damna ziak chu bang a hem? Lalpa thilbawlte hetsak dingin Pathian in a hung damsak ahi, ei damsak ahi. Pathian nasep i hetdawsak ding uh poimaw masapen chu bang ahi diam? Hukdamna ahi ti i heu. Midang piangthaklote piangthak theina ding chu ahi ti i heu. Pan lai tiu, zia chun pan lai tiu. Ahileh ziate lak ah chu umlo ah, kochuamte haw lak ah, piangthak chate haw lak ah, kochuam ah i kihel tâk ziak ah chun bang ahi diam a poimaw chu? Zani tâk in i upa'n ei genpiak ta, khat le khat kihepi ding. Pathian nasep chu bang a hem? Pathian thupiak hetsak, Pathian thupiak zui chu Pathian nasep ahi. Thilo in dam ing ka tin, Pathian thilbawlte a ti kha. Kihepitua ding ti chuleh ei ua ding ah poimaw ma ma zing. Johan leh, Chanchinpha Johan in a ziak bung 13na, châng 34na chun, Thupiak thak ka piak la hiu, kihepi unla, keima'n nanghaw ka hepi gual hin nanghaw le kihepi un. La kihepiu chun mi zosia'n ka nungzuite la hiu ti hun hi thei ta'n au, a ti. Pathian thupiak thak zui, zia chu i hinsan uh ahi. Piangthak chate, piangthak chate, kochuamte i sep ding uh poimaw pen bang hem? Khat le khat kihepi ding ahi. Bang bang hem va bawldok lut lut zo kile hen u le, bang bang hem va sêmdok thei kile hen u le, Pathian thupiak, thupiak thak ei piak Pathian in kihepi ding a ti kha ahi. Zani tâk in upa'n le gen ta. Kihepitua ding. Pathian in ei hepi gual ah ei leh eite, kochuamte kihepi ding ti ahi. Ahileh eihaw pi hi bangti gual in kihepi ve? Eihaw hi ka et tak leh condition um in i kihepi a. Ama zia gual kha hi, ama zia gual chu ahileh, ti a i hepinau kha condition um in i koi u. Ngaitua veng veng hitiu suapite haw. Pathian in condition um ah ei hepi ding hileh a hepi tâk i um diam uh? Kei le hepi tâk hi pua'ng ka. Pathian in a condition um ah ei hepi ding hileh kei hi a hepi tâk hilo ding ka hi. Ahinla condition um lo in ei hepi a, kochuamte zia gual ah chu kihepi dingin ei doi ahi. Rom bung 13-na châng 8-na chun bang a gen em? Zia khat le khat kihepi ding hi Bible in mun tampi in a gen a, poimaw ka sak ziakin mun bangzat hem hung sim ding ka hi. Rom bung 13 châng 8-na chun, kihepituana bep lo chu kuama thil va kiu in, midang hepitu chun dan chu ahi bukim ahi. Suapite, kochuam member khat kiang ah la bat chu bang a hem? Phuba lâk ding ahilo ding ahi. Gensiat ding ahilo ding ahi. La bat ding chu bang? Kihepitu, hepina. Hepina bep lo chu kuama thil va kiu in. Eihaw lawipi i kibat uh chu kidem ding, kigensiat ding ti haw hileh kilawm in a, suapite, zia ding chu ahi puai, i Bible in zia ding chu ei ti puai. Mun dang in le a gen a, kihepitua ding ka gen tâksa gual ah chun hung sim be nalai ing ka tin. Thessalonika thot khatna, Thessalonika ni, Thessalonite thot khatna, bung 4 châng 9-na chun hitin a kizik a: Ahi'n suapite, hepina thu ah chun zikpiak la ngai pua, kihepitua chiat dingin nangmau ngei Pathian in a hun hil ta ngal a, a ti chu. Kihepitua chiat dingin Pathian in ei hil ta ngal a. Pathian in thupiak thak ka piak la hiu, kihepi khat le khat kihepi un a ti kha Pathian in ei piak ahi tai. Sawlchâk Paulte ei puai, Pathian in ei piak ahi tai ti i Bible in a kizik ahi. Ziaziak ah chun suapite haw, itna, kihepina pung leh mi phatlonate sâng ah chun maw, kihepina. Ningkum kum masa lam ah khan, khanglai lam ah chu chawi in a la gen ta kha la. Ei uh mihingte haw hi, a diak in kochuam khatte haw hi, i phatlona lam uh ki en a, i phatlona lamteu kigen ding hile hin uh, kitheilo ahi. Zia chu hilo ding. I phatna cha cha, a hoi lam cha cha kha et ding, a hoi lam a pha lam cha cha kha gen ding ahi a ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia chu kochuam, zia chu Khristian piangthak chate um ding dan ahi. Zia chu kihepina etsakna ahi. Africa lamte chanchin khat kha le gen ta kha la. Migilo a mat ua leh, amau chu, zia a mi mat uh chu a phatlo dante hemil in, a thilpha bawlte haw kha, aw, ama khan zia lai khan zia gual kha kei â ding ah thilpha bawl ahi, aman zia gual chun ei panpi ahi tite a gen sek ui tiu kha la. Hi chu Khristian piangthak chate um ding dan ahi. Kihepina etsakna ahi. Pathian in ei piak, Pathian in ei thupiak chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Peter lekhathot pakhatna bung 1-na, Peter lekhathot pakhatna bung 1-na, châng 22 ah chun le hitin a kizik a: Thutak mat ziak ah la hinna la sukthiangtho tâk ziak un, kihepituana dik tak la nei thei tau a, lunggil tak in kihepitua chiat tau in, ei ti chu la. Kihepituana dik tak la nei thei tau a. Khoi a hung kipan? I Lalpa Jesu Khrista'n hepina dik tak ah nang leh kei i pian masang, i hikhial masang bawn ah ei lungsiat ah cross ah i gitlo man pe ta. Zia chu ahi ziakin ei un le kihepina dik tak chu i nei thei tau a ti chu. Pathian ei lungsiatna, Khrista'n ei lungsiatna i chan lo, i neilo ahi chun kihepina dik tak chu nei nailo ding i hiu tina hi mai ahi. Kochuam mipite hepi theilona lai la hi ka hi ahi chun, hepina dik tak chu nei nailo hi kha ding ka hi. Hi kha ding la hi, kingaitua kit. Hepina dik tak, kihepituana dik tak la nei thei tau a, lunggil tak in kihepitua chiat tau in, ei ti chu la. Lunggil tak in kihepitua chiat tau in. Khawvel gam hi chu maw, lunggil tak hilo ah kihepi bailam ma ma ei ve. A pha pha gen hilele, bang a hung chang na ve ve, bang a hung suak na ve ve, lunggil tak kihepi lo ahi. Kochuam memberte haw, committeete ahiloleh nupi pawl ahiloleh khanglai pawlte haw, Pathian thu simkhawm genkhawm, Bawi, la hi hoi ma ma ziang e. Ka in mai ah lampi a tun u leh, ka he puai maw, sum tampipi kailutna le mang in a, ei kiti chu. Ken helo hilo ka chi zaw kha le, ei ti bawl mi mai chu. Insung ah chu, Bawi, la hi hoi ma ma ziang e, la bawl pha e, ei chi bai u. Ka in tawh lampi khu bangchan in a kikâk e? Kilometer kim khat tinglo ding ahi chu. Kal 20 tinglo ahi, lampi vak tunna ding ah khun. Lampi tun tak leh sum tampipi kailutna le mang in a, ei kiti kit leh chu, la hi phai ti kha lunggil tak in ei ti puai tina hi ka ti chu ken chu. Suapite, tuzan hun ah hin ngaitua thak i ti. Kihepituana dik tak la nei thei tau a, ei ti, a nei thei nailo i um taw lem, kingaitua hi ti. Lunggil tak in kihepitua chiat tau in, ei ti ahi. Lunggil tak kihepi dingin ei doi ahi. Hung simna lai ing ka. Johan lekhathot pakhatna bung 4 châng 7na chun hitin a kizik a: Doitakte haw, kihepitua chiat hitiu. Hepina hi Pathian ah kipat ahi ngal a, kuale hepina nei chu Pathian a piang ahi'n, Pathian chu ahi, a ti chu la. Doitakte haw, kihepitua chiat hitiu, a ti chu. Kimuda ta puai tiu, kigensia sia ta puai tiu, kipanpitua hitiu, kihepi hitiu. Pathian kochuamte dopsâng gua hitiu. Nang ziak ah Pathian kochuam dopsâng in a um thei a, nang ziakin Pathian kochuam Setan chotden, Setan thunuai in a um kha theina lai ahi ti la hetmil lo, ka hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun Setan panmun pe ta puai tiu. I kihepitua lo uh ahi chun, Pathian a i hi pua a, Setan a i hiu ti nai mai chu, Pathian a i hilo le chu Setan a hi mai chu. Ut len da len chu doitelna um theilo ahi. Pathian a la hilo leh Setan a hi mai, Setan a la hilo leh Pathian a hi mai la hi. Kei chu kei puai a lai a ti um theilo ahi. Ma, Pathian a la hilo leh Setan a, Setan a la hilo leh Pathian a, hi chu i kihetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun kihepitua chiat hitiu. Hepina chu Pathian ah kipat ahi. Châng 11na tawh 12na chun hitin a kizik nalai: Doitakte, Pathian in zia gual lawm ah ei hepi chun, eihaw le i kihepitua chiat diu ahi. Kuama'n Pathian a mu kha nai puai, i kihepitua chiat ua chun Pathian chu eimau ah um in, a hepina chu eimau ah a hung bukim ahi. Suapite haw, zia hepina, khat le khat kihepi theina, zia hi eimau ah chêng Thagau Thiangtho ah chun i sepdawsak u. A tak tak ah, zia Thagau Thiangtho ah kipat ah chu a tak tak ah lunggil tak ah khat le khat i kihepitua ding uh chu Bible in a doi pen ei gen ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ka gen zo tai. Kochuamte haw pi condition um in i kihepi gu, condition um in i kilungsiat gu, zia chu dik theilo ding ahi. Zia chu Pathian ah kipat hilo ahi. A condition um lo in kihepi hitin, kitawsawt hitin, kidomsângtua hitiu. Ka gen zaw tâksa gual in, Pathian in condition um ah ei hepi ding hile chu maw, nang hung hepi dingin la kiging chai. Biakin sung ah i um lai lai zing ahile Pathian a condition a um ah ei hepi ding hile chu a hepi ta ki um pua'n a ka ti chu. Kingaitua hitiu. Pathian in condition um lo ei hepi ahi, eihaw le kihepi hitiu. I gen tâksa gual in gam kiu ah Israelte a hung lai u khan gulgu nei leh ainu vette haw bep um ahi kha. Tamtak a petlum malam nalai ahi ti kha i het uh ahi. Nang leh kei sualna gu, maw, sualna gu in ei zaw lona dingin eima chiat maw, eima ei suna theite haw, midang suna theite haw kha i ngaituana'n le ngaitua da hitiu, pai mang hitiu, kihepitua in pan la hitiu. Israel chate haksa tak mai a chia lai u khan Pathian in a pui ahi kha. Kihepina tilo chu kuama balo in, Israelte hun lai ah a phun chiak ua, gawtnate haw a tuak ua, a thinate haw kha hemil puai ti. A hotu Mosi, ama bep bep hi hem a bawl thei? Kei uh kiang leh Pathian in thu a gen thei pua hem a ti lai u, mi a sâng a sâng in a thi ui kha. Kihepi lo a, kidek a guat ziak uh a la hi ahi. Ziak ah chun suapite haw, tuzan hun a hin Israelte khangthu sut ngaitua zel hitin, haksatna gentheina tuaknate haw kha Pathian thu a mat lo ziak uh ahi. Thu la mat leh malsawm ing ka tin, thu la mat lo leh zia gual gawt ding ka hi ti gual in a gawt ahi. Tuzan hun a hin eihaw hi kihepi tak mai ah Pathian kochuamte haw domsângtu, khatvei kha ka gen ta, Pathian kochuam taksa pumpi Khrista ah luchang taksa bâkte i hi ziak un, nang a bang la hem ka hung he puai, la hina, ka hinate haw hechian a, i taksa bâkte haw hepi a, lunggil tak ah hepi a, kidomsângtu thei dingin a thu tawmchai genthâkte chu pan chan ding chiat un malei sawmpiak ta henla, hi chan chun hung gen ing ka, kipâk e.